Kita kek kandak selanjutnya kandak darinya ACM Tanjung Priok Banah Belang ini ko. Bak kandak lagu cek ke lagunya tanduknya kita bahasa luang baklasik lah kita dulu ke lagunya Ratu Bainar kita lenongan ya. Ucapkan selamat Pak Guru selamat tua kebakai mama judul sana kete indak disabungkan namoh gadang indak dibawakan gala dalam dikuang salam darinya ACM Tanjung Priok Banah Belang ini ko. Kepada Ikhlas dalam madokan acara Pak Guru selamat tua nampak tapi di rumah makan ikan bakar Talang Balaraja Banah Belang ini ko. Basabah sesudiko baru kandak darinya Pak Ujang Pirgo Andale rumah makan pucuk di Cito ke lagunya siang-siang baburu babi malam-malam baburu jando ya. Nah sudah tu pula kandak darinya Uwan John Firson Bana ke lagunya Ratu Padang Gantiang berenya belum sipek basabah mama baik ibarat kita mandi di penjuran mana dulu kita duluan juga. Ya selamat datang untuk Pak Guru Bang Andi dari Padang Mage Batu Sangka. Selamat datang, selamat Pak Guru satu tua. Sertujo baduo jo ka ira bana atas sabuit namo kamnakan dari Makson bana. Selamat datang, sama di buku dua tempat duduk kita masih banyak. DACM minta lagu di Tanjung Pariwa Banati Bonyo Otuanai sadang kayon deda banyak nantau laban sai indah di saponyo di sapo konyo Pak Aji oi tuanai Jawa jodak elawa turu ilai datang angacando Pak Aji oi apa oi kok bangsa iduin ambe disabui pamenana ambo tio ari tio ari rambanya oi udah denai da ujang Virgo apolai lagu kadi dendangan o tuanai de urang Malang deda bakutiko nan de dena hai baka panjangan noi rusuaden dinyo dan dinyo tuanai Ratu wai narawakanda agana Jawa jodang ake elai tibo oi ama oi oi dek bangsa oi baka panjang anajo rambun ma alam bausa oi bausa orang rantau Hop, ayah Zapran. Ya, diperpanjang jelah ke lagu niko dari ayah Zapran Banah mewakili perantau Repi Kumbua menghadiri acara dan undangan dari Ikpas Banah balagi niko. Diperpanjang ke lagu niko. Tolong sampai Banah depatai ke lagunya Ratu Bainar. Selamat datang ke bakanya udah John Bumbu Jokon-kon malam kini lembik lagu oleh kemanang pinta buliah ke lagunya Kasawali dan John Bumbu ya. Kok senang banaya Zafran dirantau orang sekali-kali oi pulang juo
tuanai sadang kayo nema banyak nan sayang laban sai indah disaponyoy tuanoy amaoy. Selamat datang ke Ira. Tetunjuk pegoro dari Padang Mage Jokan kawan lai batu kek tabu melakini semua di muka itu dua ya. Lanjut. Manakan mama alai datang jarang suma ando samalamku oyama oyi nasib mama asabana malang sedang bansai siginyang tibo siginyang ti ibu bangan dio Ya, selamat datang kebijakan kabake rombongan Pak Haji Sriadi rumah makan family Sakatu Bana Citaraya dan ke-30. Selamat datang Pak Haji, jo kawan malam ini. Oi dek Pak Haji lai kamari biata lambek sakete asa tibo oi tuanai kok balain dedamu lu ijo ati tangguang lado oso salamonyoy salamonyo tuanai ama oi. Calia de manderang kasawalang kok Joni iru ya tampian ada ujang oyi Calia de manderang lawa cawituku usu iparati anu iparati ian ka Ya, seketik pasan kabake mama nusana namatan karate kamuko mon sajo dia gih namanya mak ikon lagu simulia laki sipia ko ikon lagu ko mak atau pasan ko mak tolong jadi mana kamuko mak bulian dak siang nabari tarang bulan ya. Jadi nama mak dari ma bulian dak jale kami menyapa lagi ni. Lagu tersebarang Semarang saja. Oke, siap. Lanjut. Maria Arya Pak Haji dari jauh rancak bau oi lah kamu ko Pak Haji hai nan bangulo hati karusu abaralamo bak candoi iko tuanai ama oi. Oi biarlah kandak dia gialai bagi irau samalamku ai kau ai anyui ko indah ajadil dia pulau manan anti arok sajo arok sajo nak kandungan Yalah 80 lagunya Ratu Bainar seketik belum bari baca cakok kadang bari bumbua